Xefe Suku Costa Francisco Colo sei halo proposta úniku ida hodi aprezenta ba Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, kona-ba dezenvolvimentu área turizmu iha RAEOA. Autoridade lokál Suku Costa ne'e informa, liuhusi entrevista kuarta-feira ne'e katak, sei halo proposta ida hodi relata ba Prezidente Autoridade RAEOA kona-ba dezenvolvimentu área turizmu iha Oekusi. Ha'u sei hato'o liuhusi Prezidente Autoridade. Bom, primeiru, ita presiza kria, Indonézia karik iha pemekaran suku. Ida-ne'e, ita tenta para cedo ou tarde, ida-ne'e tenke la'o. Tuir planu governu sentrál. Segundu, ha'u sei iha proposta ida ba kriativa juventude. Oinsá sira bele inisiativa sira-nia an rasik, haree took área Tasi Ibun bele sai área turístika ida ke di'ak. Ida-ne'e depende kriasaun ba juventude feto no mane iha Suku Costa. Husi Oekusi, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.